Oke, mainnya. Oke, mainnya. Kenapa, Dapa? Ji, main kita ya. Aku nggak boleh main, kata mama. Mau kerjain PR. Huh? Ya, kita kabur aja. Ji, tahu nggak? Laura. Sekarang nggak sahabat Tima sombong. Huh? Lah, sombong apa? Kalau dipanggilin buang muka. Orangnya noh. Kakak. Kakak. Tuh kan nggak nengok. Iya sih, Bapak. Kalau nengok dipanggilinnya. Kakak sombong banget sih dipanggilin nggak nengok. Tahu nih kakak, bukannya nengok dipanggilin. Kakak bukannya sombong, tapi salah bantal. Hah? Salah bantal? Siapa sih nungguin orang? Nggak tahu. Capek deh. Iya teh. Adek tadi telat pulangnya kenapa deh? Disetrap teh. Gara-gara ngerjain PR. Ayo deh main mulu. Rasain dah. Coba sini kita cek PR-nya bener apa enggak. Bujuk dah yang beneran apa ini dek? Masa 3 tambah 2 32 sih? Siapa yang ngajarin sih dek? KTP. Kan 3 kan 2 jadi 32. Bujuk pantesan disetrap dek. Ada apa bocah?